Ayio akwanire amange na amaya, omogambi kagendete goikaransa, nabo bono bikoba iga ebinto ebi nabo tokonya kwebera ri, buna ateba, toeminche tochie aye. Baria aria ase tware gotamera, nabo mbarabwo nabo bakwemigereria gochia igaa, naye baichire igaa, nabo baichire nabarabwo gochia igaa. Bono tochia aria ekero bono twe bono tweminchire twagechigwe korwa maate mineti korwa maate abagambi baria bande, abagatwa baito tosinyaine. Bono barabwo nabo bara nonya nekerogo ase iga ase abanto abanene baikaransete baachire nabo baikaransete aa, aye gokoemincha ng'ai ogochia gochia ekero otari koemincha. Twe twareboria amaswali, togochia twekora igaa tweminchire, abanto aba babori kera egento tokirete iga torigereretie iga tokomanya intwe twagechiwa omonto oto. Tata tiga toramoorokia amaino torae kobera nere toramanya naki ekiagera. Ng'ai kare bono, ng'ai ense eta, ng'ai emechando etakari ekero mokori, ng'ai emechando etakari. Bono onye omogusia okonyora omanyete nagechigwe, omogambi oyo nangecheti, esegi etari yago, ogosoa, aba bamanya gosoa, bemi, bamoakera chinkobi, bamogokera, bamoiririatera, obarutera, obarutera, obarutera. Togokora naende bakoirana konya bagochia gotwebachera ntomaete lakini togosaba mbatwebachere naende nonya mogochia gochia igaa tore gochia igaa. Your Excellency, I was wishing them uh, a happy new year in that uh, language. Mheshimiwa Zahir Jana, hapa ni constituency yako, tafadhali njoo ndio watu wajue hii shamba iko within your constituency.